Hello everyone, welcome back again the lesson of this script. We are going to continue study about the ask and answer questions 2. Ask and answer questions 2. ถามและตอบคำถาม Are you ready? If you are ready, let us go and see the detail and then practice by yourself as much as you can and make your understanding by yourself. Let us go see the detail of this lesson. Present. Do you frequently wash your hands? Do you frequently wash your hands? เจ้าล้างมือเรื่อยๆบ่ เจ้าล้างมือเรื่อยๆบ่ Let us see the answer. If yes, you answer yes I do. Yes I do. เจ้าคอยล้าง เจ้าคอยล้าง And if you would like to give more answer, I always wash my hands. I always wash my hands. คอยล้างมือเสมอ or คอยล้างมือเรื่อยๆ Next question. What time do you usually go to work? What time do you usually go to work? ปกติเจ้าไปเวียกจักโมง ปกติเจ้าไปเวียกเวลาจักโมง Let us see the answer. I usually go to work at 7:30 a.m. I usually go to work at 7:30 a.m. ปกติแล้วคอยไปเวียกเวลา7โมงเช้า ปกติแล้วคอยไปเวียกเวลา7โมงเช้า Next question. Do you often get to work late? Do you often get to work late? เจ้ามักไปเฮ็ดเวียกช้าบ่ เจ้ามักไปเฮ็ดเวียกช้าบ่ Let us see the answer. Yes I do. Yes I do. เจ้าเคยไป เจ้าเคยไป And if you would like to give more information, I sometimes go to work late. I sometimes go to work late. คอยไปเวียกช้าเป็นบางครั้งคราว คอยไปเวียกช้าเป็นบางครั้งบางคราว Next question. Who takes children to school? Who takes children to school? ใครเอาเด็กน้อยไปโรงเรียน ใครเอาลูกไปโรงเรียน Let us see the answer. My wife and I. My wife and I. เมียคอย เมียของคอยและคอย เมียของคอยและคอย Next question. Do your children walk to school? Do your children walk to school? ลูกของเจ้าย่างไปโรงเรียนบ่ ลูกของเจ้าย่างไปโรงเรียนบ่ Let us see the answer. No they do not. No they do not. บ่พวกเขาบ่ได้ย่างไป บ่พวกเขาบ่ได้ย่างไป Next answer. Parents take them to school. Parents take them to school. พ่อแม่ไปส่งเขาเจ้าอยู่โรงเรียน พ่อแม่ไปส่งเขาเจ้าอยู่โรงเรียน Next question. Do your children take a bus to school? Do your children take a bus to school? ลูกของเจ้าขึ้นรถเมล์ไปโรงเรียนบ่ ลูกของเจ้าขี่รถเมล์ไปโรงเรียนบ่ You can say many way. Let us see the answer. No they do not. No they do not. บ่พวกเขาบ่ได้ขึ้นรถเมล์ไป บ่พวกเขาบ่ได้ขี่รถเมล์ไป Next answer. Parents take them to school by motorbike. Parents take them to school by motorbike. พ่อแม่ไปส่งเขาเจ้าอยู่โรงเรียนด้วยรถจักร พ่อแม่ไปส่งเขาเจ้าอยู่โรงเรียนด้วยรถจักร Next question. Does your neighbor drive her children to school? Does your neighbor
drive her children to school เพื่อนบ้านของเจ้าขับรถไปส่งลูกอยู่โรงเรียนบ่เพื่อนบ้านของเจ้าขับรถไปส่งลูกอยู่โรงเรียนบ่ Let us see the answer Yes she does Yes she does เจ้าลาวขับไปส่งเจ้าลาวขับไปส่ง Next answer She always drives her children to school She always drives her children to school ลาวขับรถไปส่งลูกอยู่โรงเรียนเรื่อยๆลาวขับรถไปส่งลูกอยู่โรงเรียนเรื่อยๆ Next question How long do you work How long do you work เจ้าเฮ็ดเวียกดนปานใดเจ้าเฮ็ดเวียกดนปานใด Let us see the answer About 7 hours a day About 7 hours a day ประมาณ7ชั่วโมงต่อมื้อประมาณ7ชั่วโมงต่อมื้อ Next question When does our English start When does our English start บทเรียนภาษาอังกฤษของพวกเราเริ่มต้นเวลาใดบทเรียนภาษาอังกฤษของพวกเราเริ่มต้นเวลาใด Let us see the answer Our English lesson starts at 8 a.m. Our English lesson starts at 8 a.m. บทเรียนภาษาอังกฤษของพวกเราเริ่มต้น8โมงตอนเช้าบทเรียนภาษาอังกฤษของพวกเราเริ่มต้น8โมงตอนเช้า Next question When does our English lesson finish When does our English lesson finish บทเรียนภาษาอังกฤษของพวกเราจบเมื่อใดบทเรียนภาษาอังกฤษของพวกเราจบเมื่อใด Next see the answer Our English lesson that finishes at 10 a.m. Our English lesson that finishes at 10 a.m. บทเรียนภาษาอังกฤษของพวกเราจบตอนเวลา10โมงเช้าบทเรียนภาษาอังกฤษของพวกเราจบตอนเวลา10โมงเช้า Next question Who does the homework the housework in your family Who does the housework in your family ใครเฮ็ดเวียกเรือนในครอบครัวของเจ้าใครเฮ็ดเวียกเรือนในครอบครัวของเจ้า Next let us see the answer My parents My parents พ่อแม่ของข้อยเป็นผู้เฮ็ดพ่อแม่ของข้อยเป็นผู้เฮ็ด Okay this video this lesson break here see you the next lesson the next video thank you very much for all of you have subscribed and followed all of my video on YouTube page Facebook Messenger especially at WhatsApp that I have sent the link to you to encourage me create the new lesson the new video for you many thanks again